Idziemy do Narodowego Muzeum Ceramiki del Palacio del Marqués de dos Aqua. To muzeum zostało wzniesione w stylu barokowym i rokoko. Muzeum powstało dzięki ofiarowaniu na rzecz państwa swojej prywatnej kolekcji ceramiki przez artystę Manuela Gonzaleza Marquiego. Pomimo swojej nazwy w muzeum możemy podziwiać nie tylko ciekawe wyroby ceramiczne, ale także stroje, obrazy i inne ciekawe przedmioty o dużej wartości historycznej. To z ceramiki? To przeczytałam, że to nie tylko Ale kareta piękna, zobacz. Ale piękny to jest set. Piękny to jest eksploat. Śliczny. Mam gdzieś tam pomacha wam też. Mario. Yeah. Say cheese. sypialnie. Ale bogactwo. I tu jakiś pałacik, ktoś tu spał, jakiś król tu miał wcześniej? Nie, to nie jest królewski dom. Ja czytałam o tym przecież wam. To nie był królewski jakiś pałac. A z jaki to był? To jest bogata po prostu rodzina tutaj mieszkała. Bogata jaka jest? Tak, no i po prostu... Bogata to mało powiedziane. Ohydnie było. Ale widziałeś tam ten...
mówiące, to musi coś oznaczać, ponieważ zobacz, stoi biskup, tak? Na dzieciach. Widzisz? No i to jakieś aniołki chyba. Nie, aniołek jest tutaj, to są dzieci. Mają, Nie mają. mają skrzydełka. Mają? A, no tak. No to tak. To jest niesiony przez Piękna interpretacja. A żeby w miarę...
kuchnia. Come on. Przed nami jest katedra w Walencji. To przy trzecich drzwiach z każdy czwartek spotykali się członkowie Trybunału Wody, aby rozstrzygać spory rolników w kwestiach nawadniania pól i sadów. Ten zwyczaj trwał przez ponad 1000 ostatnich lat. Katedra ma imponujące malowidła i rzeźby religijne. W bocznej kaplicy po prawej stronie z dużym prawdopodobieństwem ten właśnie kielich, ojej, źle zrobiłam, w bocznej kaplicy po prawej stronie od głównych drzwi znajduje się święty kielich, Gral. Tradycja chrześcijańska głosi, że z dużym prawdopodobieństwem ten właśnie kielich był używany przez Jezusa podczas ostatniej wieczerzy. Święty Graal miał przybyć do Walencji z Jerozolimy. Był używany przez wielu papieży, ostatnio przez Benedykta XVI. Kielich datowany jest na I wiek. Podarował go w katedrze król Alfons V Aragoński w 1436 roku. W katedrze znajduje się imponująca dzwonnica, licząca 68 metrów wysokości. To główny punkt orientacyjny Walencji. Wejście na wieżę 2 euro, 207 schodów. Wow. Nie mam. No muszę coś wybrać, ale nie mam co, kurde. Masz bardziej, Masz ten 15 euro? Czekaj. Rzucaj rękę, wyjmij tego pieniądza, nie wstydź. To jest panie. Ile tam masz? no dobra, właśnie No, te wszystkie drobne wyjmij. I jeszcze tu jest. Daj, ja mu wrzucę, bo mi buziaki Tutaj wchodzimy na tą wieżę
Czyli tam żona wcześniej mówiła. Tak wyglądają schody, są kręte. Po przejściu 207 schodów jesteśmy w katedrze na wieży widokowej. Zobaczcie, jaki oszałamiający widok z tej perspektywy. Tak wygląda Walencja z tego punktu widokowego w tej katedrze. Znajduje się Pałac Biskupi, który został przebudowany. Można tam obejrzeć kilka wartych uwagi dzieł o tematyce sakralnej. Również w tej dzielnicy znajduje się Almudium. To budowla wykonana w stylu gotyckim na fundamentach i pozostałościach muzułmańskiego pałacu z XIV wieku. Niegdyś magazynowano tu i sprzedawano pszenicę. Wewnątrz można zobaczyć malowidła ścienne. Od 1996 roku znajduje się tu sala wystawowa, gdzie prezentowana jest twórczość różnych artystów. Między innymi wystawiała tu swoje prace Yoko Ono. Można było zobaczyć również dzieła Salvadora Dali. Następne ciekawe miejsce w Walencji to Plaza del Virgen i Bazylika Matki Boskiej Opuszczonych. Wydawałoby się, że to plac ratuszowy jest rynkiem, ale w Walencji zdecydowanie bardziej pasuje na to miejsce Plaza del Virgen. Przepiękna fontanna, knajpki, sklepiki, niby gwarno, ale jakoś spokojnie. To tutaj w czasie Las Fallas wybudowana jest scena, na której odbywają się występy folklorystyczne, a w przeddzień świętego Józefa ofiarowanie kwiatów Matce Boskiej, czyli ofrenda Matka Boska, w której ofiaruje się owe spektakularne kwiaty, to Matka Boska Opuszczony, której oryginalna figura znajduje się w ołtarzu bazyliki. Muszę tam wejść do perspektywy. Tak? To tutaj, gdzie jesteśmy teraz? To jest plac Wilki? My jesteśmy w tej... On mnie zrozumieł. I to strasznie. Co się drink rozleniwił? No. Słuchaj, mamy jeszcze Torres de Serranos. O. Ocalałe z murów obronnych miasta Torres de Serranos i Torres de Quart, nie będziemy z de Quart, tylko z tym właśnie Serranos, to wciąż ważne punkty na mapie miasta, wybudowane w stylu gotyku walencyjskiego. Na obie wieże można się wspiąć, co serdecznie polecam. W tygodniu bilet kosztuje 2 euro, a w niedzielę wstęp jest darmowy. Widok nie jest tak rozległy jak z Miquel, czyli tutaj co byliśmy, więc w tygodniu wybrałbym wieżę katedralną, ale w niedzielę warto wybrać się i idziemy na tą właśnie wieżę, tak? Ta wieża znajduje się... Ten budynek jest piękny. Z tyłu zobacz, Chcieliśmy
Chcieliśmy wejść na tą wieżę, ale niestety jest nieczynna. Trochę jestem zawiedziony. Spójrzcie, jaka fosa tą wieżę oblegała. Jakieś takie kurde zmutowane. Dlaczego zmutowane? No taka jakaś odmiana. Tutaj na tym szczur nie jest. No, Ona macie wiesz gdzie, Mario. no ja ci powiem, że ja ją mam. Coś ci to słabo, Mario, idzie. No i nie chcę złamać serwisnika. Oj się trzyma pierdzielona. Daję ci podniosę, to wy weźmiesz ten. Ale dzikie zmutowane są chytne, wiesz co? Skąd wiesz? No zobacz, jak wygląda. Wiesz o co A chodzi? może to nie cytryny? Jakieś inne... Mogą już mieć nas dosyć do tego momentu. Chodźcie, no wyjdziemy z tym mostem, nie? No, śliczne mają.